Mulubende, mulubende luno khwabukulanga lusala khwasimikha, khwalufumba, khwabowa ano khakoye, khwabowayo khasala, khwabukula khalowo asi muno asi muno, khwaboyile kamakhola nono khasala khano kha khaamba lukoye asi, khaamba na mulubende ukundi, khaamba lukoye khasala khano nekhufumbile khuri, basi lukoye luno ali niopa oli niopa bakhale khemba nona ta, bali mulubende mulubende luneke bali baleba imunwa ekhecha nona kakandi ta mayi Bamasaba mwenayo, umuta umunamone natabule numukisasa ati khukanikha lumasaba nga khukhwama khwakhalawo khuri fwe khuli khukanikha lumasaba paka isi kimirwe kikhakwile khukhwama khumakosi. Kumurwe kukwa khwikosi, kukwa khukhwama khwikosi kwaba Nawe kunamala kwenyukha khwikosi mayi ndi Uba watsile. aba watsile. Kukaloma tsa kari womele lukhinga. Kale ari papa mbo khwarakikha khurakikha shana Orio khupele khusi. Khayo khurebe umwene bunyala wele khakaba khabumbi wabumba likulu ne sibala wamala ewananyanga ebukabilo wabukula walonga omwana mumasaba wamupa khusituluku mala wamuwa chikhabi wamuwa bumiliyu wamuwa kimiandu wamuwa buli khandu. Orio papa khukhwishamo lukosi wabukula bang'osi 12 ne bebweni bataru waloma ori kana bang'olachake mala babana bamasaba munyole inganga nemukenda nemuwuya mucha likwe mukhacha mumbo tawe. Orio papa wele khakaba khabumbi wakhuwa butaru bwefwe bwomwana omwambu wakhuwa bwomwana omubuya mala wakhuwa bwomwana owonale owekalenda yo. Orio papa ewe niye omulayi nenganekhana omukhana munamone yino omwiwana batilu khana namwe khasalamwa namwe nanu nenase owe babambo bakisasa ati orio papa okhuwe chikhabi okhuwe chilomo okhuwe bukesi bwosi mala khubole kakenyikhana nenawe kakakhusimisya khukhecha khwakhukhalasya ta kamabi obowe mumwendo kumubi mala omwate munyanja ya olule kakana khukhwicha kamabi kakana khukhinga omwana mumasaba bowa kamene ako silibwa mayi sera asere nelibale ekale silibwa esyo orio papa wele khakaba khabumbi. Niyabwene. Orio. Sikhwarakikha ari khanomendi wenayo. Wenayo mayi orio kukhu. Khukanila khusina shaluno. Ewe silisuli ewe sundeba ese nayirawo nga nekhola ndi nase namanya na hey. Uli nakhalonda ekenda. Ese nakhalonda ekenda nono emurweyi esili khukofula lukali tawe ebindu bino ekhebulila ne kakandi mbo efwe noli mumasaba neliba liwola kimiakha nabulebe wakheba wakhwalisya wakheba mala wakhwalisya nono aba wola khukambila nono ebyokhukhola bino byekikambi sinibyo ebyokhukhola bino nekhukambila babana nabone babalolelela bosi babona aliyo khakhana khalala khakhana khase khali mu South Africa mu Cape Town nono nenakharumanila burume buno nio khalola lubakale khali papa ndi wanyala wambolela kamakhuwa kano sikila nikho khali khakukhu bali nasita khakukhu nono nakho khacha khubolela bamasaba sikila niye kukhu we bamasaba bali mu Cape Town ne mu South Africa mwosi orio mayi. Nono luno luri khakhubolele omumasaba ama khukenda arie bindu bili bibili ewuya omwana mumasaba nawuya biliyo bikilanga nesikila nawuya nenibyo bili yena ewuyo elimo khabili kulimo bali kumwatikho kwabamo newuyo yabusyele ewuyo yabusyele solekhanga sikuka tawe bali nono waya waya wakenda kamayilo lukhalo olwo bali ano omile bali abona kamechi sitobeyi bali lurende luliyikha khuche eno yoma yakhila ta mwakenda mwacha mwaya ebweneyo mwaya ebweneyo nemala mwalola kamayilo kamalayi nemukobola engo andu awo sekhwabonewo bandu ta babenewo belukoba olwo tuwa nesekhucha khwamba kamakunda ako niyo bakhala abo benyukhanga asi bacha balola sirende sino namwe sitobo sino mala balola elwomelo banyola bali omanye efwe nekhukenda khukenda nekhafu nekhwakenda nechikhano nelulo chikhano nelulo khukenda nebibyayo nebyekhulima nabyo nono nekhulolelela bakhala babo balola litingwi liliyo namwe ta. Wabone ta mayi? Litingwi limanyisa Litingwi nio lyakho lyakhubolela lili andu anano ekhulima. Nolima andu esi litingwi likendanga selikendanga mulwomelo ta, selikendanga mumuyekhe namwe mubimbi Selikenda tawe khulwanda ta. Tawe khulwanda tawe. Nono aba litingwi lino nelibayo lirio mwamanya muli a nekali khubyala chikhano namwe nekali khubyala chibalayo Khumitsa bulo bulo bunama. Bunama bulayi litingwi sikila khalikenda. Bakhala abo babukulanga kimisyopo Kusyopo. Sisala bali sisyopo osimanyile? Ta, nasi. Ayaya oh mayi babana enywe mwachowa bubi oh kamasyopo nono kwabalaya lisafu kuri kimyene ekyo nikyo kyekhubolangila nowaya chikhafu Ndio kwesi bakhale upila tsikhafu ii okufunako kimisafu kimibalayi kiri nono nopa khaba nelikule ori wakipa burafu nechikhafu fwana ori khokyakala nono naye ekana kamene ako sikila khokionakho chimbuko nebusame bukitambisye. Nono mayi nga nobona oryo bali bamwata kamasyopo ako bakelesyawo bacha bayama nebayama banyola litingwi lyabiriremo banyola kamake kecha kakhalaka bamanya bali andu ano alayi. Bonakho bakhale nga nebaba nekamakhuwa kano kekhumanya mbo andu anyala abola aambilila bilimwa byabwe wabone ta nebamanya bali kamayilo nako kaliyo. Akasabola Ii. abamanyisa waliwo embolea Aha. bilimo Basi binama. babayi nabo benyukha asi bacha khulola kamayilo ngeneko babandu bano bechile bababolela balole andu awo kakhabamo kamalesi kamabi kanyala kera chikhafu niko kali sisindu bali ibalakwanyi ebalakwanyi ili kumusiru mutiti kuli ata kwafwana lelo luno luli bali situngulu namwe bali sina kwafwanana ne situngulu na bulayi bwene nendikwo sekukwakho lipondi likali ta khaponde khatiti khari busa. Kuba kuwanga wanga. Kwafwana situngulu sekhanina khanina lukali ta. Ah, ta. Khaba asi atiti busa ara khaba sekhatuma sikalabo syesesi ta mala khabakho khapwondi asi Khatini. Khatini nono balola bakenda bakhulu bakenda balola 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 bali muno ibalakwanyi ekhecha yabamo mala yera chikhafu khakhenakho mayi mala ekhafu yaloma eli yakhalumakho abasyo aba yawele aba yafwa. Bona bakhale nga nebamanya kamakhuwa kaka enywe mukhamanyile luno luri ta nekhulekela babandu befwe mala khwabakelekela kamakhuwa kano mukabukule mukare mwabene muli science mulole mbo bakhale befwe baba ne science eye angaki lukalikho mala nibo babakhaba balayi sikila abe omundu aramo bukanwa bwewe akhola sindu nekhukana wabamo khwikilikinja khwewe inventions waramo khwikilikinja nekumukabwa kwewe kumukabwa ate talent wasibone ta waramo kamakhuwa kano kosi niyo wechanga wecha wabola sikuka nono nebalolile bulayi sebamawo busa nebawuya ta mayi becha balola omundu bali umung'osi becha bamwirebakho nono khukhole khurie basi ali mukheche lunakho nabulebe wele khakaba khabumbi echa amubolela musilo namwe nali khwakona obonano nendeba wele khakaba khabumbi endebile na bang'osi befwe bang'osi ifwe efwe omwana mumasaba khuli ne 12 nebebweni bali benga bataru necha nakhubolela ano namutonya obukelembe maina wa nalukale wochiyewo naumbwa babenabo nibo bang'osi bebweni babakhola kamaya khungo khuno bakholamo bandu befwe bamasaba khaba nekhuya nekhucha lubeka lwe Kenya runali Kenya khalekho seyabawo ta nenekhucha ebweneyo bala bakhukelekela bali chirano birirano nebona wele wokesele ari nono omung'osi yuno bali niyo becha sindu sititi busa siri ali ire ekhafu khulole ingokho etwaya yarura siyikili lukina lwakwa lwakwa lwaroba busa pepepepe lukina olwo lwarisya engwe engwe seyambanga etwaya tawe nokulola kuli okwokwo kumulilo kwicha khuchosya wasibone ta nono ari bekhala bera etwaya eyo becha balola chimbochi ekhasi nesecha nechinamala chakwalala omung'osi ababola nemukende kamayilo kakefwe sibala esyo shefwe chimbochi heyi kamakhuwa ako nono byene bikana embimanye mulusungu luno nolola kamala kengokho esi kacha khwakamila khana bali appendices namwe sina. Onyolangakho appendicitis chibili. Onyolangakho ebweni neno. Nabone. Mala omung'osi yuno bali niye achilola esecha yakwalalile. Ekhasi nayo yakwalalile. Mala chawangiye ebweni. Buwanga buli bweni ali nemuche. Wabona ta? Ari itwaye besi berayilekho lukina lwakweyo bakyamisile wa? Tawe bamishe babene bareranga nono balikho bereba mayi okhecha wawuyila andu wakwilekhana busa tawe. Akhabanga noluli nambanya namukampala muno lukana wanyola andu wakula rerangakho besikuka omusakhulu omukhulu wabone ta nene wawuya neli busa bari wamile ebumasaba wechile muno manya nomukosi owo mwechele ano nono mwawuya murye mwawuya murye wereba nono nokhang'ona ta bukulanga libale enchu esi wamanga engo sikuka syo libale libale busa lino mala osuta orere aba wawuyile wicha ore munju yowo uba wawuyile nga ese nobona bali mukono nawuya aba nasuta libale nenekhali nekharamo libale ta abe ndiyo bubwimilo busa mubwene omwo aba sesalilamo omundu ta mubwene omwo aba sekhebelamo omwana ta mubwene omwo ama sekhwalisilamo omwana tawe kamakhuwa kako unikhura libale khukhwama musikuka syowo ubukula liwumbu libale seli liwumbu tawe libale nono liwumbu nende libale byabukhananga mayi indanyo indayo newewe engo wetamba yendanyo iliyo wa papa wetamba yendanyo ewe seli umunamone nono osutanga engene yeyo ango busa ari ali mulwanyi wanyala wangala indanyo mala wakirera bulayi waloma oli khesuta bakuka basi banamone icha mwikhale mungo muno mwitse mube mala wakimwatawo ori banamone aba bengile bakhale bosi bakukhu bo basenge bo bakimono banani bakhutyukhe aba bengile mungo bapapa bosi bosi aba bengile mungo mana abalotise ilinga nobona mayi bonakho niyo enywe muli babafwa bafwanganga ta sebafwa ta sebafwa ta endolelelanga babana base mala ese wabonakho kuka ose nalolela nabatyukha nawo kafwa sikila kuka ose ese niyo omwitsukhulu wewe omukhulu nono oli mbalolelela efwani kamayuba khwikilikinja oyu sali kuka okafwa omwene nono babafwa sebafwichanga tawe balamukhila mwife ewewe owikhalanga oli bino bya shetani ende khwekhwa nono sebelukhanga musikuka ta eyo khababumba sikuka sisindi nga nobona bali banamone be Kampala ne banamone babandi balingo nono sebebililanga banamone be Nalondo banamone betoma ebuta banamone bebutilu banamone bakenda barye senakhubola kamakhuwa aka nono abe wewe ng'omwana okhamanyile kamakhuwa aka tonde khekhuwa simanja manja history babandu befwe babumbanga baryena bikuka esi bachile bawuya mubulayi seli khulwe bubwifwi seli khulwe khubabera ebyo kanekhubolele khutima busa khutima busa ta nono nebacha baryo bamangayo nebele engo khaba bacha barera barebe babandi wabone ta basuta barebe babandi bali birakhuche birakhuche eyiyi kamayilo kakhila ta niyo wabona yaba lukhalo olwo mayi kamabuli lelo mukampala muno nono mwecha mwasimenda Kampala yosi kamabuli kachile waena ne kamabuli khale efwe khubilikalakho kamabuli namwe khwa chiswa chinunda ne chichindi birunda yabanga wabilikile mangi twecha oli ne chakhila chakhila chanina mangi twakhali po luno chikhilile khali nochikhilile luno omutawu yo naye ari ali eno byakwa byakhila ta ali eno byakwa byakhila ta icha mwana opapa icha khuche omumbo namwe omunamone bira khuche eyi kamayilo kakhila ta bindu byakhila ta bira khuche mala ebwene eyo sonyolayo chimbuko sonyolayo bikuwa ta kamakhuwa kako niyo bandu bachichanga baryo mala babumba bikuka bino bikuka byecha byasitoa engo esi bama syasitoa eno nayo bali basalana kamengilo kabira ebolo libira namwe ta kumubolo kucha aba bandu bakhilile tawe ewuyo ya khabili bakilanganga bali kumwatikho nono kumwatikho nikwo kuli ena kumwatikho mayi kwabechanga sibi nesikwilewo omusiku wecha wabapa liye lyakhila ta wapa lyakhila ta mukhole muryena tawe nono mwatikhanga nga nobona efwefwe andu bali ibukobelo nomanyileyo nono nekhwamba ebukusi yeyo oryo newile enyuma eyi kimibolo kitaru Kumwakha khana mwabene muli lukumi lukumi lusanvu mwama mwanala bye bakanda muli lukumi lusanvu efwe khuli sikana sitwela bitondo musanvu 17 17 exactly something. Bateso baba khungaki khungalasya khubwene lelo barakho Church of Nangalwe. Uganda. Ah, khuno khuno Nangalwe mubukobero namwe mubwe muna mubukobero Khuna khusikusi wamanya ewe ibukobero mukona Eh. khungaki ukhokho inakhu sibali inakhupa Inakhupa, khungaki inakhupa. Lilekelo lilikho lya nasambu ne ne ekanisa yosi ilikho Lilekelo lya Nasambu, lya lya Nasa primary. secondary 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 elyo bali lirome lya namarome Lirome lya primary. Nono onyola bandu bali namarome ababene abo ba primary nibo basibone ta. Liro lye okay lya Nasambu lya lyo lya secondary. Nasambu akhaba ne ke lirome nalyo lilikho. Nono khungaka ukhwo bateso babanganga ukhokho wabone ta yabanga lukoba lwabwe khwabapa bimiyu bitaru nikyo kimyakha kitaru khubapa ta khubapa ta khubabotokhela ta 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 khwakhayana ta nono nekhukhayana bakelesya batikha kumwatikho. Omundu umuteso omukhasi we libele litwela yababa ne libele litwela bali maikuti maikuti omukhasi yuno bele kalanyakakhila ta omwene oyo bali efwefwe mumasaba bali naburunju omukhasi yuno achowa sisani amanyi nalwali omukhasi ata asala babana lakini achowa sisani nakhukwakho akhaba nelifumo namwe nengabo etecha nengabo wawuka oli uyu umusani namwe sina olinya akhwikuba lifumo wawuka oli eyi kamakhuwa kano lisakha nilyo amanya khukhwikuba lisakha nga omusani bali maikuti omukhasi yuno wakhukhaya ta nono bimiyu bitaru nekhupanila abwene awo omuteso khwamupole khumumala khwayaba lukoba lukoba lwewe niyo omutayi wembali wachonge baluyaba khwayaba lukoba nono khwabamala. Kumwenya bakumva. Kana nimbe khale bali wachonge baluyaba wabona ta luya lukoba ne baluyaba bakhabayaba lukoba bali wachonge baluyaba nono maikuti nende babandu bateso bano abwene awo bali beomumya khwabarakho khuli bamya Bamya. Beomumya beomumya barie babandu bano babechanga bekamaye komusani bali mumya yani umwene oyoyo aba omuyinga wa wanga mumya of wanga wanga kingdom wawulile aruna ali awo ekenya andu bali mumyasi mala omwene oyo necha khwekhala nenaye omwikhuchukhulu sisoni namwe khana simila sya mumya omwene mumya of wanga khwecha khwekhala nenaye bali niyo omurerakho kamakhuwa aka mala yesi aloma ali tawe bungali ewewe mwana mumasaba mwana we babambo olimo bungosi nobola oli aba wabole kamene sisoni syewe asili the king of wanga ni mumya of wanga. Nono balanga oli bamya nibo baba bekamaye ke omumya of wanga niyo aloma fwe khuli beomumya babarakho bali bamya wawulile kukho nono efwe nga nekhukhola khuri efwe efwe khoba fwengene mbawa khurumikhanga tawe ta nabe nibo barumikha mumya of wanga aba barumikhanga mwabene muli basilikhale bekamaye bewe wabona ta bekamaye bewe nono nga nembola ndi kamene aka mukhoya mumanye sengana mukanyole mubitabu bya omusungu tawe nga nengane khandi sengana munyole bali lukana omundu aandika kamakhuwa kano mala wicha okasome ta okale ewewe kana wicha ondebe okale we mayi nga ne mbola ndi mala warakho lubakali luno mala omwana wecha waandika sitabu aliyo omwana esi nechile nanyola ano mukampala muno waloma ali papa khulolelela kamakhuwa kowe kokanikha khuba masaba lumasaba to the world ali kakilile naronile sitabu na ewewe sirere sirere mala ndolemo khecha wandakho kamakhuwa kekhalomile Wakanikha nono samwene nengeme niyelesya kamakhuwa kano nga nengane khandi okhaloma olimanya mwabene muli patent rights se kalikho lunalo tawe fwe khuli lunalo wabowa sindu waloma oli aa sino sisiesi aba walwile wasinalile sekalikho lunalo ewe andikha mala wicha ombesese forward khusayiningile mala babandu beche Babayike. Beyike sikila efwefwe omukanda akesya luno luli babana onyola bakanikha lukanda okala akhabewe mayi bibichukhulu besi kanikha lukanda. Akhaba ne ye Khukanikha luzungu. Nondi iwe omanya Aa ta. Bili inyuma eyi bilikho binyaya ne babashabwe iwe omanya asi bilekalile eyo kiminyawo kyabwe Eh. kumusilisili ne bikholwa bikholele inyuma eyo Eh. nono ewe somanya ta bibyabwe bya byechi Bya bye sisiana koko. bye Eh, bya bya koko koko, mm. Nono koko aba omundu nono mayi Eh. kumwatikho kuno omundu ne bawuya bali kumwatikho aba kamabi kakwilewo chikhafu chafwa chawa aa bandu bakhola barye bali aa andu anano luswa lwakwilewo khayo khwatikha nono ne batikha baruranga silo namwe taa lufu lwakwa khubandu lwabakhonyoli lubamala wabona ta khana kichali khana lukhenene namwe sina yani nekhuloma khuli kichali eyingene eyo bali dysentery dysentery efwe fwo mumasaba ali kichali welekha kamakhuwa kenywe nono lukhenene Eh. lukhenene korera Lukhenene. korera Lukhenene. eh lukhenene lukhenene bali lukhenene lwakwilemo bandu bali eh oyo wakwa bali umoyo oyo wakwa ah, ah. Bandu bakholanga bakhola kumwatikho Batamukha. Nono lukobo lwakhaba ne barubowa bombekha binanu baruranga mala balekha ne bafu mubwene bakhola baryena bakhola baryena batamukha Bamala bawuya bakendanga silo basuta tsibindu byosi ne balekhanga tsingokho tsitwaya etwaya bali nio sawa mwiyangilwe mubene muli tsisesaba ekholyokha eli munzu emukali sikonanga Eh, eh. bababira ebulafu namwe baya tsikhafu ne babandu bano batsile wayena lukoba luno balwanzukhile Mm. omundu ubira eh, eh, ali uyo mukhachayo ta abo bekhupile kumwatikho nono warya no barebana baloba batikhile bandu manya bechile eh, babarangana batikhile lwe lufu lufu namwe sina batikhile lufu lwe babandu namwe lwe tsikhafu abo nabo berukha benyukhawo form of quarantine of the old. This is what I'm telling you now. Quarantine, normal quarantine, medical quarantine, both human and also eh, eh, bibyambakana nende bibyayo byefwe. Wabone mayi okwokwo bali kumwatikho nono nemwatikhanga mwatimananga busa mulio lukana mwacha musikuka sisindi nemwabola muri nono khwatikhile eyi nekhwechile nelufu lubi lukana khuwe andu wenywe Fo khukona Eh, khukonekho ata yaha khuryo khulolelele nono bikuka bya byene byamanya baloma eh abano batimi aso babechwa nemuche mukone eh, angelekha eh, manya lukana khusirekele nabulebe liswa lino lye bakisasa ata nenaye nemuche mukone khwangelekha wabona ta niyo kamene akako bandu bacha khusirekele okho bakona khubwene okho nebababolela bali aa ano muliyo busa mukhomelawo batayi abo bamanya khukhola tsindakano mwabene muli tsindakano luganda tsindakano tsindaka- yani balakananga Eh. balakananga efwe khuli tsindakano Tsingwa- okhaloma oli tsingwangwanyi. tsindakano ta Tsili nokhwesa tsingwangwanyi. ikwangwanyi neindakano nayo akhaba lumasaba Eh. eindakano mwalakanile Eh. endakano niyo Indakano. seli endakano nga baganda Ah, ta- endakano indakano. endakano Ingwangwanyi. ekwangwanye mwakwangwanyisha nono mwola khundakano eyeyo mala mwekhalanga bulayi oli niyo mukeleshawo bakuka Bayilana, benywe basalana, ii babandi bayilana bakhana bari Eh. ah basakwa basakwa mbo omukhana ewase basakwa nabona omusoreri uyu mulayi bayilananga bwekela bulebe nono ne bamanga abwene abo bakhala abo nemuchile nga bamanani bamanani mwatsile lwe buwangafu Eh. butinyu bwenywe nono Nono batimi. ii semukwichanga khubandu abo mwabakhola bubi ta munyolanga kamatinyu wele khakaba khabumbi akania omundu okhole bulayi somukhola sibi tawe nono bakhala abo bakelesya bali niyo balakana kamakhuwa ako kawele babene basakhulu besikuka siba sikenisi ne nanywe babakeniya mwaloma uli nono khwanyolile kamakunda andu nabulebe khuli khukhucha nono ari yekele uyu abano sekhabalekha bawona ta nemwe bene mwanyolile kamakunda niyo lukhalo olwo babandu manye khwatimanga nekhukenda busa kamakunda kakhila ta babandu babene bakekhe nise bakananga khuwamba andu bandu babakholile bulayi Baba- babakwekho tawe babakwekho mwicha tawe. mwanyola kamabi kongene ebweni nemukenda nasikile ese bakuka bambolela ekhulolela naloma na chimbocho chindayi kenda oche wabone ta nenebuli bulayi mungo mwowo mungo mwowo okhoya osutange libale wabona omundu akhaba nafwa bali mwikangilo musila omusani busa nga nendili ndi ango mala enyole butinyu bwe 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 bulwale mala bali nafwilile mukampala nono ewe osuta kumubili uyile nga aba sewasutile musila ta. Oryo. Belangayo Basuta sina? mwikangila omwomo Bakhola barye? Bawasutile kumubili ne musila omwene mwamulekhile ate echa wabareba ali eheyi Mwandekha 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 nono luno luli inywe mwecha mwonakisya kamabalusyo kenywe bibibasyo byenywe sikila semukana mwarola namwe mwakharola mwachilakho mwerebe efwe bang'osi waloma oli papa nenarolile kamaroro kano khana niko khakaloma karye sikila ewe bakuka bakimono bakhwichanga banamone bakhwichanga newe wayukha baluwusa baluli shetani ehe mutarakhananga muryo mayi wawulile mwana mumasaba ari utarakhananga nga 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 womele lukhinga womele mulago bakhusuta barena bakobolanga babukulanga libale libale balyamisawa katambayo abe akhaba isuwumbula namwe khasimende khari khatambanga khakhawumbukhile sekhatamba ta nono wasuta lilyene elyo nono khakhurere kimyenya kino nono ekholanga nenibilila ekholanga khana khubela injukana lukali ekhurere kimyenya kino bakokiose omuchume mba kumwenya bali obomba wonawulikha obomba obomba wonawulikha khaba wacha khubibakale byenywe ebi bifototo byenywe ebi mala walola bali wobomba wanawulikha kano okunyole nono kupa litungu nebinamunjili bichenje litungu lyene nenamunjili nende lipuswa ekhecha nga khwarerere ano bali niye khupakho uke busa olomo oli ehe oli kamakhuwa ako sina itsa busa nono nengano oche bali google namwe bali sina oche olole bali wabomba wanawulikha okukule wabomba wanawulikha kulikho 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 nokukula onakunyola nono okunyola bakhupile bakhubolele omutayi bamuwisyanga barye nakwile andu mumakunda kakhali kakenywe ta muchichanga mwabukula libale nono mwalola omukhana owacha lilya asala khubandu wabone ta ne asili asili mani nga nono luli bali nalekha etyukha kukawe nono solola nga omwana olanga esi khamuwuyisya ali papa ta amulanga ali kuka namwe ta sisoni namwe sina omwana oyo amemanga libale lino wafwana umemile omwana baboyile liyafu mala wamema basani bamayo ne kamafumo beyasa efwe omusani sopa sikalakala ta wiyasanga wabona ta bali ai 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 wabona ta bafwana barisya okhokho nikho khukhwiyasya enywe enye mbuli newopa sikalakala nomusani akhola arye eyasa ai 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 yaba nekhucha kamaye khale khwakholanga khuryo mayi khukhwiyasa okhwokho asinakila omwana yo endi wasutile kukawe amwila musikuka amwila musikuka nono enywe mukhola muryo mwanyolile busala buno syakwa bwene libale elyo nemusutile namwe liloba libale nelikhalilo ta mwasuta liloba nemukelesya bwene syakwa mwasuta liloba elyo omwana mukhana yuno wamema kukawe bali niye amema kukawe acha naye mwicha mwiyasa muryo oli mwamwolisya mulwanyi bakholile kamayiya ekhafu yakwile nakhaba esi mumwamisile neliba lyakwa busa mumakunda busa musiru busa ebwene eyo mwerere yekhafu sifuki syakwa syakelesyanga niye nafwa neliba lyafwa bubi wabona ta lukana bandu bamuwunaka busa bamwira basiku nibo wabona ta mayi nono kamene akako basi mwererayo sisyayo nelisombo mulekhangayo lisombo elyo nemulekha bali mwalekhele chetoto chetoto mala kwecha kwabukula nono kichetoto lero sekiliyo ta chetoto iwe somanyile chingosya ta engosya wakimanya nechingosya chifwanananga kweli wabona chingosya nechifwanana ingosya siheki niono mena avorucha nomanye oh my maikoye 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 nemakhulukongo nabona embale maikoye maikoye nono nendila ndi abasekhe endilewe nokhamanya simanja manja chefwe ta nokhamanya ekhwe khuchakha ebwe lyomukhali oyo wema khulukongo khana wanale namwene ali nema khulukongo nabona embale maikoye maikoye balindya khakati bali mbusi yabene maikoye maikoye nekhaba mwabukula kamakhuwa aka mwakara mumatungu kamatungu kalelaka bona bana bamasaba mupakana busa bindu ne musalanila busa musalamatana busa nenabyo nebona musilale khwaba kimyenya kyebusa wabona ta nemwimba kimyene ikyo nimbile kino kyosi mala babana bano becha babukula kamatungu kefwe baramo kalela akaka bali niyo baba bandu besisimula bandu bauka nono mayi. Bali chetoto bali lisomba balekhangila chetoto. Balekhangila Chetoto kuli enyuni. Inyu Enyuni bari kimyene kyekyo kimikhale kyekyo chingosya. Marabou Ninono stork. engosya Marabou stork. No, no, these are vultures. But there is what we call a king vulture. Efwe efwe khuli chetoto. King vulture. Chetoto. Chetoto. Nono Chetoto. kukwene okwokwo kwecha kwapa lisombo lino oli nelyarundukha basi kyasakula kyasakula kyakabana kyokya kiminwa kyakhila ta kwafwana kumubono nekukhala kukhala busa nga kumubono basi abwene abo bachile khale engo bolile wamayo bali nio yuno omukhana owachalili arura kukawe becha beyasa baryo owichile amwata khasala abwene amwata busale bubechile nenabwo babandi bafunachaka chisokya bechile nenacho bamwata abwene awo aba mwalotisile omundu wafwile ebulafu aba Arengo mwalotisile afwilile America ibusamba. Mucha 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 mwasuta mwakobosya Mwara habale. Mulitambisibwa paka mulitambisibwa mutyukha omwana ali omwana wonekha mulimanya makhuwa sina omwana khwatyukhile bulayi busa papa musila sina nali khwonekha khana semwamurotya ta mwarera kumubili nesemwarera omwene tawe bulamu mayi bukendanga busa andu isi omundu atibangi Ibindi byesi khwakanikha ebi biyambakana na wana ni ni ninza Science. Ni no Ehe. ni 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 dini yefe. Idini si- idini si- Sidini tsesi khwafuna tsino ba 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 Katoliki, ba Kristayo, ba Silamu. Oryo ekhwisya mudini Nsa. mayi ewiwe wasoma Nalwache edini khuwuya. nonewonga nokhola oli wawuka oli sesemanyile kamene aka ta khakhurebe Yosefu Yosefu alinda niyo Nokhusoma khwisibwa baloma bari ukhwesayatsaka bibumbe. Embu bakhubolela bari sikila bakana bakhukosyasye bakana bakhukhale ewe wame khubakuka bo mala wisaye bababwe bakhakhuwulila ewe ta orebe kwa omusungu nakhurebana solangakho omwana wowo oli Judas Iscariot omwitsukhulu wowo omusoreri wicha omulange khulole Iyabye. Namwe noli omusilamu wicha olange omwana wowo oli Abasi alobe khwirakho omundu khubone mayi khwichubila aba nirakho mbalu lundi omwana omusilamu esi balanga bali Abasi alirakho omundu namwe alikholelela omundu afwe wabone ta noreba omundu oli Judas Iscariot aba omwene oyo chingwe chakhila mala watyukha omwana wowo oli Thomas aba omwene oyo anakhabishananga ne babandu kabisa Doubting. Akhabishana ne babandu wawuka oli makhuwa sinaka okho omubolera oli yuno kimono ali tawe yuno sali kimono ta Oryo. wawuka waloma oli mwana oyo wabele arye Nekhana Thomas. imbu indi kumusambwa kwe khukhabishana niko khu kamayingana kwa kamayingano kakhila ta wawulile nga nembola ndi aba khembola kamene nonewe chawimenielesye batomasi barano obone nga nebafwana Ndi khubayima. Ewe choyime ili nga nobona efwefwe mubana bamasaba mubana bamasaba kumusambwa kwa papa masaba sikila niyaba omurara omukuka nasichorongo nono notyukha mwana oli masaba olinyola olinyola nono omwene oyoyo salikwalalanga ta olibona yakhola esi bali wabire masaba masaba choimeniele bamasaba barano namwe likhumi obone chisambwa chabwe chawimenielesye basituma situma Basituma. likhumi mala wichana wichombolele lelo kekheno maka Basituma nabeyi babare. indi Bobo namwe indi yasituma munyanda. khutambisya ewelekhana yoyo mulala engene ewelola basituma babandi wicha obabone obabone nga bafwana Basituma. bafwanana ne batomasi beyo nono omundu iwe noloma oli idini edini khekhurebe mayi Yosefu wamumanyile we mubayibuli omusani wa Yakobo ne babandaye nebecha bamunyola muuyo isi bamukulisya Isi bamukulisa nga ngenzala yaba. nono naye nambayo nawuyo aloma arye ali nakhafwa munjisya khumakumba kanano kakuka bapapa base ne bulayimu nabeyile sinakila nalomesya Ebulile. niwe nono bili mubayibuli ebyokholoma chana wamala omundu akhakhubola ali bya sitani ese khekhubolela suta libale nono yuno akhabola ali Kamakumba nakhafwa enjisye esi basikha bakuka bisoni byese biyaya binamunda ali bulayimu esi basikha ali Esau esi basikha ali Yakobo esi basikha ewe okhobola ano kakandi busa nono ekembola kaba nabeyile khusoma ebayibuli ewe soli nebubwile ngene obwo bwekhusoma tawe kano khubola bandu Ukhelemo, niyo bamanyi wakana. kamene akaka warebile sirebo silayi sikila khurewula bandu babekholakhola bamba- bali alise ese naokoka nalokokha ebyo bya sitani musilakanikhanga bya sitani sewabona Sekhwela mubayibuli. Kila ekhurebere. Mindali na mindali. Yosefu Yosefu ali nemuya nakhafwila muno ali munsuta munjishe wa. Iwefe ikuka khubakuka basi. Abase babukule libale basutile bayilile. Ingo. Kamakhuwa kako ekekhubola. Omundu sakwa busa ebulafu ta. Nakwile abwene basi abwene awo bulayi. Nakwile musikunka neno nomundu omusakhulu khurusyakho lifwa likhutundubikhe busa ebulafu. Nebusa omusakhulu kimyakha nikyekyo ewe wolile kyomusungu kino walya bimiyo 70, 74 ata esakhana naramile 19 nole 70, 11 kwongene. Bali niyo olikho otongoyana okhoya omanye oli aa ese nembisya lifwa nono okendangila embi. Emaye ndote. Ii omukhale omukhale amanyanga. Retirement. Eh? Wilengo. Tawe olikho wilayo isi wama nono wama wa sewama mwiloba omwo ta wabona ta nono wama wa bulamu ibwo wele akhuwa basi alekha abwisyayo nono khu seli bali khukofula namwe khufwa wamayo busa oli nofwa busa abwene abwene akhali sindu nesikhutundubikhile busa nebusa omundu ucha ofwambola mala wandola ese nga nenaba mwana naba musoreli busoreli bwase seli aro nali nga nefwana tawe tawe nono abandi khuwo engofula onywelela ii wasibone ta onywelela niyo wabona omukhalo oyo kunani nekwamba kwalya bandu oli niyo kwalolela khalosya akha kuli akha nakitumbe wabona ta kuli nakitumbe nakhulya nakitu ukona lubeka khano kha nakitumbe khakhabe wasibone ta kunani kama bakhala abo bamanya kamakhuwa kano niyo bemba chingano chino nenaye efwe nekhukanikha khuri omundu ukundi akhuyila ali ebyo bya sitani sikila bubwongo bakalukhanganisya okholile bulayi nono khulekhanisye kakefwe kasimanja amanja khukalekhanisye ne bitabu bya omusungu bino wawulile mayi nono nekhubilekhanisya khuryo okundi wicha okhabisya khulole khunyola ne mala ekhuyile musitabu sya omusungu ebayibuli yino mala khwikhale nawe ekhulekele necha naloma khana ali okundi nabone wakholile lireba ali waloma oli Yesu bamulonga nane ewewe nobatisa obatisa orye bali oli okhochukha kamechi khumurwe ne Yesu sina bamuchukhilakho kamechi muluchi bali Yordan. John the Baptist. Yordan. Nono olonga saba Yohana omulongi niye nefwe sekhuli nebalonga mala amulongela wa eluchi endakano ya wele eba mumechi kamechi sindu sikhulu kamechi kali mubutaru mayi wawulile nga noloma oli papa omwana amini papa papa wele omwana ne papa kumwoyo kumukhosefu lolelela kamechi kamechi wanyola kamachukumbule in liquid form wanyola kekumuya kakebuya steam in gaseous form in gaseous form wecha wanyola kakandalale kalita kekela libale wawulile mbo that is in solid form butaru nono nobona kamechi omundu nakabolanga omumasaba amanya ali kamechi kali mubutaru kamechi kali mubutaru nobola oli chisimbo chitaru kamechi kali mubutaru nobola oli endebe emasaba engisu eli mubutaru kamechi kali mubutaru nobola oli kamayika kali mubutaru kamechi kali mubutaru omwana mumasaba amanye kamene ako wawulile mayi nono embola ndi ekhwembukula isuloma bali uli science sikila efwe khwasoma khwacha khwakhola chi practicals aliyo otuma mumasaba chili practical lunakhu olwo nabone warere khulubakale nase mbilolele silo nolele sawa 7 silo nendi khwendolelela khana beba bileyi nenanikhile nengasyamile khana nenanikhile sawa 5 nalolelela naukana ese walomile ebi nebung'osi bonanga nebwicha nono nakhulekela kamakhuwa komwana omukhana omwene wandebile mayi ewe kukwo kwekhureba ese kukwase kwekhukhwilamo khubule kamakhuwa kano omwene wandebile omwana omukhana naye silakhola ariena sinakila alomana lukana waloba khulelela esi akhwalikhile ta nakhubolele scientifically omusungu ali scientifically nono omusungu byakhulekela efwe omwana mumasaba amanya khale science yosi shekhuya khwasimalile yes shekhuya khwamalile nono abende khekhuyilila mwana olekhanisyange ewuyo yino akhaba ne Bible sikila omwene ondebile kumwatikho akhaba mu Bible bandu batikhanga wabone ta. Ne baisiraeli bano ne batikha ne bama ii sebatikha se kwaba kumwatikho ii sewabona ba basuta bindu byosi mala balekha tsingokho tsikholyokha ii balitsilekha. Aba bandu bano beyika bibindu bye bumasaba munyinga etso babandu bababa esi mulanga muli mubaibuli emisiri baba bamasaba baba bamasaba akhaba Sarai neyika khukheba omusetsa ii efwefwe niyo wabona bali mayi Sera wakheba masaba nono amanya ariena amanya akheba waye wabona ta embalu indayi ingene omundu weyika khukheba aba mayi Sera owakheba masaba ne wamala wacha musitabo she basungu ibaibuli ino onyola Sara niyo weyika khukheba sikila efwe khwabalekela abwene awo nekhuli engaki yeyo Nasakene bakhabakheba bali babandu lelo bakhasi bakheba ta. Bayudaya bakheba bayudaya basikheba ni paka khukhwola sharunali okhwama omwana mumasaba nga nabalekela nga basili engaki musituluku ewananyanga ebukabilo esi wele khakaba khabumbi akhubumba efwefwe mala khwalekela babechwa bano babechwa bano nabo beyika kimisilo kyefwe mala bakenda baryo nekhwola ne bakendana baryo bepeyo nebasiyamba kikyefwe sebayinyukhangayo tawe wawulile mayi nono nga nekhubolele engene yeyewuyo ne efwefwe wele khakaba khabumbi nakhubumba akhubumba mala oli niyo wakhukabula wakhura esikabilo musituluku ewananyanga esi inyanga ebweneyo yamila mulukongo namwe khana lukongo sina luno wele omwene akhakhubole kamakhuwa kano wele khakaba khabumbi wakhura ebwene basoreri bakenda basoreri bakenda mubwene omwo bakhola baryo bechule bakhola baryo bali aa khayo khuwuye babandi bawuyila kumwatikho babandi bawuye ewuyo busa babandi bakana khwikilikinja ebulafu yeyo mala babukula chingabo mumikhono kyewe kyabwe kiminyeleki babukula kamasakha mumikhono kyabwe kumulayi nende kamafumo mumikhono kimilayi bakenda niori bakenda baryo bona makhanga nako kakhegerera bona chinjofu chabucha bona namunyu naye walila bona basoreri bakendelesya niyo baluwa baluwa bali musirikwa embayi bakona mubwene omwo bona makhanga nako kaloma bona kisilili naye waniaka basoreri benyukha benyukha bakenda bariena balikho bakenda bayima kamakunda kamalayi babira baryo ebwene eyeyo bali bamile esirikwa mumbayi ebukabile ewananyanga niyo becha bakwa ewefwe eno bakenda baryo nekhuyiya khuryo khwola arunali esi khuli nono nekhulaa khuryo khukanikha khubalanga nga bali khulaa Khula, eh. khabitiba reading lines of poetry eh? Khula. Tewali munsi muno mulongofu noneso linoma aha noneso linoma na bona basoreri bakenda nebama musirikwa embayi niyo bakwa waena ebukabile wananyanga basoreri bakenda bona babira bariena chinjofu nacho chaloma chitalangi nacho chabucha namunyu naye walila obayokha bali shetani Barokho imba newamala eno tewali munsi muno mulongofu enywe mwakhola murye mwakhola murye nenywe enyu bibindu bino nekhukhola khuli mumanyange muli abakhakhubola kamakhuwa komwana mumasaba newicha walekhanisya sinakhuyeta mayi kimono sinakhuyeta no limanya lyo namwe kumukabwa kwo nekukhali mubino ta rebanga efwe khumanyile mala khukhubolele omanye rebanga efwe babangule nono efwe khubangukha kamakhuwa khwabangukha khwabangukha khuli busa khwashe busa khuri khwabangukha khukhubolela khwecha khwabukula byomusungu khwakhubola khuri uyo omubeyi oyo omubeyi omwene oyo niyo wakhulya niyo bakhale bembanga bali ngeba wamulile akonela khusikusi sikusi syawona pwaka nono babandu bano nebecha bombekhanga khubikusi wabona ta nono nebalya seli bali balile kimono omwene ta balile bibibasyo byo niyo omutayi wamanya ali ngeba wamulile akonela khusikusi sikusi syawona pwaka nono kuwona pwaka babandu babangelangesya chimoni nga chingwe nga chimondo babene abo bawona pwaka nibo nono nenomandi mala necha nababila omundu bali ewe wabila oriena basungu babene abo bali mububeyi bali mubupalapachesa bunyalikhana wabona ta echa wakhulanga ewe ali ukhalangakho oli kimono ta ewe yilanga busa oli Dorcas no esaya kukwo ese ngumanya musambo eko khamanyile wisaya ori luchi nandemo nono efwe nekhwisaya Oluchi nandemo. khwisaya kikyefwe. Ululutsi lwe banamone ne bakimono. Witsa ombolela lwa Dorcas imanya lulutsi lwe wenywe luliwa. Wabona ta? Kamakhuwa aka nekhubola khuli mayi Nasta mu Cape Town mu South Africa orekeresye kano omala obolele babana bamasaba ebwene eyo emanyile namayi ewewe kano obole bulayi. Nakhurumanile likoroba nenyanga esyo ne lulundi ebino byosi kana ekhurumanile nono wole khukerekela bamasaba babana bakhana bamanye nga nebakenda. Ne nawe nawe noli bali uwe bukuka ese ndi minister wa culture mala kano sokamanyile ta. Oli niye orumana khulubakale lwe inzu ya masaba okundi alikho atisa omujisu ebyo bye omusilo ebyo bye babuya nono wamureba ori newe wengile orie ekenganikho aka sekalikho omukisu sekalikho oba omubuya babana bamasaba bosi khuli silala khukenda ebweni mukhecha mwarera bibyenywe byo omusungu mwatubasia mumakhuwa kefwe ta omusungu samanya kefwe ta. Omusungu etsa wakhukerekha kimisebe kimibi wayokha bali ali ifwe khuli abandu wabona ta omundu etsa wolomile John Rusiku Reverend John Rusiku ewefwe aronyayo kumwakha sikana sitwela bitondo shienda ne likhumi na kibili 1912 mala wecha warambangira mubamasaba basi nayokha bali niyalola birara byefwe ali nga bababikhamo mubandu Ali nga ebabio balira. Eshiekhulia abandu shiama Ee, omwene eh, ewe sewasomakho sitabu siewe ta. Oh. Eh, ewe cholole sitabu e, e, emakerere andu bali Africana section. African mm. Nono ekhe khuruma newe sikila oli umwana omubangule. Eyima ese nasisomakho kumwaka eh, bisikana sitwela bimia shienda ne kamakhumi shienda nende khu university. 1990. Eh, aliyo omusungu waruma ali kana asinderere ne bubi mbwo balielayo omusungu waba nasio wafwa. Eh. Wabona ta? Nono sili ibwene eyeyo nache London ndi siyima esinyole sili out of production lakini Makerere siliyo. Emakerere nocha mu Africana section onasinyola silimo mala osome is it 25 years in Africa. Nono aandika John Rusiku, Reverend John Rusiku. Wawulile mbo? Omwe aandika buli ekholo ali umumasaba ali alia bandu. Ali omukisu niye owakhurera bukisu. Olwabona sirara ari bakisu bali aba. Eh ali balia ali babikha omwo chinyama che babandu. Akhola ari alekho akenda nono ne kimisiru busa sekimanya kiri sino sirara ta seamanya khubunga ta nono okhamanya bulo ewabwe babunga byamawa yanyira khunyira obunga orie kimirara kyongene obunga orie bamanya khubye khubunga nono nalola bali ali efwana eyeyo babikhamo chinyama che babandu. Mala ngali natsa bwanyola bandu basika chinyama bachomisia chinjamunyu chindayi basika efwe busa khuli khwalichanga enyama ah tawe ta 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 nono bali aro bali ali nge bache babandu wakhurakho kwe khulia bandu wabona ta ne khukhwola aru nali wakhakenda waena mu East Africa bali bakisu balia bandu bakisu balia bandu warakha ali batoro ali batoro ali batoro ali babenje ali bino biwutsila khomba ali khana sina wabona ta wayukha ali ne babukara bwongene nono aandika chikholo chosi che mu Uganda muno Uganda yalele watsa wasalasi ii wasalasi ebulafu nono ewe nolola bali ali bakanda babefu nono ebukisu babefu batambayo wayukha ali bakaramoja ali basima kamaye kongene aliyo muno khapana aliyo muno khapana ne banyangole bona bapana bulayi ate omumasaba niyo omubi wamala wamuranga nomutayi ali nde munechile mwile osokilondakho ta ne omumasaba wechilanga wewe akhukhonya sakhulekha ta aba wakhupila khale lubango lisakha wakhumalila asi kamakhuwa kako nono mayi nobona nekhubila babandu banakhokho bano nekhubila babandu bawona pwaka bano mala bakhale babemba balia babandu aba bakhumalile kimisiro kyefwe simanja manja yefwe ali ngeba wamulile akonela khusikusi sikusi syaona pwaka mala kiona pwaka kiombekhanga khusikusi khubikusi nolola mwima chabwe oneno mana namwima mayi tsinzu tsawe tawe ichurch omwene oli sina namwima ichurch lisayilo oh lisayilo akhaba sisali ba lisayilo ese namala newe obonanga basilamu mayi nono yaba bali chinyanga chewe che khwisaya cholile ndi akhola lisayilo akhaba musisalo. Nabeyile Ta ta ta. Esi usalilao syaba lisayilo. Eh, liba Nesi lisayilo. urao nga sisyombekhe sisyokesya Lisayilo. khukhwisaya khwowo eba namwima. Eba namwima. Mwawulile mayi? Namwima. Nono namwima yama khusi kumwima kwo oli ise ndi omukatuliki nono kumwima kwowo khuba omukatuliki urao namwima we kumwima kwowo. Namwima we kumwima kwowo. Oh, namwima we Ii, kumwima kwowo. bali uli Church of Uganda namwima we kumwima kwa, kwa, kwa Church of Uganda. Omusilamu naye namwima we kumwima kwe basilamu. Kumwima ne namwima wako. Wabona ta? Ne oli ndio balola efwefwe khukhola models. Models. Omwana nali omutiti bamulekela bali bakuka newombekha okhora ori. Wakhola khasari khatiti. Khabalekela omwana omusoreri amanye ari khane inzu babilikanga bali bakhola bari. Kyayokha bali kili shetani. Kili akhabesayilamo shetani. Ehey. You learn these facts today from me. Know the psychology, know the initiatives of Africa and the Bamasaba people, how they lived, the way they lived, and the way of whatever they did at the time they did whatever they did. Wasibone mayi Nasibone papa. kamakhuwa kako nono nekhola ndi nga nakhufundikhila nabona anze inyanga yakela niyeyo yikhilila kumuse enyanga sekwanganga yakhunyola nekhusipa kumuse ta mayi Eh. eh oryo Urio Siliyo wanyala sindi? nta ari Aha. waliwo siliwo nenga afana nga khwakana ne lundi. Oryo. Khulwa shesi wamukanikha khu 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 Nesili syangu esilakamwa khangu Ta. enyanga nesili khukwa ta. Khutsa khutsa kanikha lundi khusindu she khwisayo khukhu. Aha. Khulwe khubanga ne khumanya sinakila mu mubuyubukekho obwobwo bwesi bandu baloma ari bambasa bari muli musitani. Sinakila mubamo bindu nga tsisasi tsisasi mwabamo unyola bundu bukekhekeri babwele kamashelo kama eh Nono balikho bakhukelekela sina enyungu kamechi wanywakho ke munyungu Yeah. esongwe Isongwe. chinyungu chingali Tsinyungu khekhubalile khano eliyo enyungu esongwe yaba enyungu sipange yaba enyungu enungilo wabone ta isasi. yabawo enyungu esachi wabone chinyungu echo chosi chinyungu ne Ona bulayi namanya. Ii, kimilimo ekyo chikhola niyo bakilanga nono elimange emange yekhunyweramo kamalwa mala babandu bakali wabona ta bandu bali bechile kamakhumi Esi balangwa sipanga. Eh, sipange sititi sipange bandu babili bataru barano ne emange walanga bukeni bali warelewo chimange chikhilila omwo bandu bechuleyo bechuleyo Eh, bechule bandu babetse bukhwe. echo che chimange Khusama bibyayo. eye yemange nono Khumange. bandu bekhala kamakhumi kabili kengeyi owerusakhe luleyi oweru lwimba ekhalila embi Baba balosi baryo akhala khukhakha. balosi bekhalanga asi Khusambe, khusamba. asi bekhalanga asi Bekhala yabakhalekho kamaafu kaliyo barasi bekhalakho nono ebibyene byebyo nebara munamwima omwo khabalekela omwana bibyene ebyo byekhurambisya artifacts byekhurambisya nocho okhoya omanye ori okharambisyanga bibyene ebyo baramo lusisi lusisi Baramo kamashelo. lusisi nalwo luli bitaru onyola lusisi lulwene esyo Esyo. ne kamayikikhilo Eh, kama ekhubolela omwana mumasaba akenda ne butaru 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 wabone mayi ekhurebe nocha musikha sho she lukhobo lwa Uganda onyolamo sindu bali imesi wakibona mbo Nakibona. wamala wanyolakho kukango esimbo esimbo eyo nono ekhola si ne abe wakha authority. Oryo yokesya authority yokesya bunyala Bunyala. nariwe nawe wibasya oli bamasaba sebaba ne bunyala ta nga nekhurebe sisindi noloma oli coat of arms warera khana kupangili Coat, kuri eh. kupangili Ama Uganda warakho kobu. esolo warakho nende emongo namwe khana eng'ene eyo efwana ekhulo nono ng'oli nekhulo aba yokesya sina wabone mayi Why? ii basi kamakhuwa kako nono akhaba omwana mumasaba naye abechanga ne bibindu bibikila sibonelo syekhubonelakho neli bali wachile mwikaya lukhale banamone nga akiyo bamanyile likaya onyolanga basimikhile lusala lusola lukango. nilwo lukango mala khungaki barelekho enyama Amalekho butaru buri. enyama nabulebe Eh. ii sebabukulanga enyama busa yosi busa barakho tawe enyama nabulebe esi bakhalile andu nabulebe khukhafwe khecha khubolele engene yeyo nono Newe nawe bali niyo nichana onyola warerekho bali uli ipendera ipendera flag. Ne omumasaba samanyile ali ipendera yewe niye enyama bacha khukhala omwana afwana enyama eyo ta. Nono omwana nalolakho wamanya ali bacha khukhala efwana endi. Wabone? Nono efwe byefwe byeba very practical. Very practical. We taught real practicals. Ata nekhubola khukhechano ninakhubola kembalu. Omwana akoya arie kamaru. Very practical. Ahura bulo, omayi chokhalange bulo, omayi khokoya, khochokhela cheruchi, chopakhe, okhalange, cheruchi, okoyele khulwanyi, kamamela orekho. Those were practicals of distillation. Orekho wingira ne bakho bakhulekela practicals kamalwa okoya orie. Niyenywe lero bali mucha bali mucha mu secondary omayi distillation mala barera bibindu byatekha bye basungu bali kholo ata bikhampanakho ne kakefwe ta. Wawulile mayi practicals omumasaba kamanya practical khu alekelanga omwana amwokesya achowa ne bibindu bino wahambile murwe. Wawulile mayi seli niko kalelo kano ta owama khundeba ori sinakila baramo bindu bino wacha mu parliament wase baramo byosi bilimo onyola bali mesi babukula kubyakhana kunano kweno kubaramo malokosina bakutembelesya mala kumesa kuno bali the table ata nokanikha sindu bali wakanikhile balera buwa leo ni table. Wawulila ta kamakhwako abe wakhechana ano khakhukanikhila khunakharondo ya UBC onyolakho nabo bali ne kufwani nabulebe nibyo bifwani esi omwana mumasaba akholanga mala bibyefwe byaba byekhukelekela wicha okhole bino okhola ori neluli lusisu khashielekho munju yowo neluli liyafu lusisu khuyafu namwe ta bamayi bekhala khubwene chisasi newe nawe tewali munsi muno mulongofu na bali chitambulili namwe bali sina mwabene mwasakasya nono esasi nayo bibindu bibichira ilinga nobona bichenje bina munjiri wabone ta ilinga nobona khana sifuototo ese nafuranga sifuototo nekumulele nesili mwana mwisomero lya Namarome bali primary yaba nabo omulayi nafura necha nola nineno khufura busa sibeya nono newe somanyile sibeya ta khamuka khatiti khari nga nekhola barundulakho kimyanya kita oryo khafwana litunda lyene khabeya lekhale khayebanga nafurire bandu bauka abenjusyangana busa napa bandu wauka ali heyi ali omwana mukisasa ati yino makhola wicha wicha okhakekho namwe mulubende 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 nono khwabukulanga lusala khwasimikha khwarufumba khwabowa khakoye khwabowayo khasala khwabukula khalowa asi muno mwasi muno khwaboyile kamakhola nono khasala khano khahamba lukoye asi khahamba mulubende ukundi khahamba lukoye khasala khano nekhufumbile khuri basi lukoye luno ali niopa oli niopa bakhale khemba nona ta bali mulubende mulubende luneke abula bali balebe munwa ekhecha nona kakandi ta mayi kamakhuwa kako muryo mumukhulolele lwesye lero bona enyanga yakela nono kumuse sekhukelanga kumuse enyanga yakwila mubwene ta ngana khubasima khukanikhile khuyo lwesye lero khwakanikha khumusungu narera khu injisaya yewe nenjisaya yefwe nono biyambanila ali namwe byabukhanila ali ena necha nakanikha khubindu bya omusungu ebyarera bifwani bibifwanana nenaye nenabyo bifwani bibyefwe mala byefwe wabilanga ali byekusebe kushetani nono nemamba kumukhinga wayokha ali ali bye shetani neniye naamba kukwewe naamba kukwewe khana wabukula lusimu lwewe waamba mukhono bali yendayi tawe nabukula emuka yewe eye kamabele namwe sina bali ali eyewe endayi efwe yefwe eyachoelamu bali ali namwe sanda bali ali bye sitani tawe no muryo bamasaba khwakendele program abe yolele yang'ayile bulayi nenga nga namukhulekela sili silayi khwakanikha paka bwamaliya khumaya khwakamana khulote khuba enyanga yakwile nenga silayi fwembi khenomena lelo khusala busa nga eraba engisu khukhakobole. Khukhwolesa lunakhu ulundi ise nalome Dorcas Kimono umukhana muta eh, nayiwayo khukanikha lumasaba paka isi kumulilo kukhakwile khukhwama khwikosi. Wele abalinde namwe khenome endi Wele abayisile akhuwanga.